بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, i ɣ-d-lawan-agi, i lɣerba, daxel tmurt, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Akka ad nuɣal ar tedwilt tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, deg wayen i d-tettqeddim yal ddurt, iswalat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem bac ad ten-sqerdcen imusnawen-nneɣ, lmacayix-nneɣ d lasatida-nneɣ i d-iresfen yal ddurt ar dagi, s tin n tcerɛit, s tin n ṣṣwab d lmeɛqul, in ca Allah. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Merḥba yes-k a Lḥaǧ. Ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa lɛid-ik a Lḥaǧ. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم الحاج. Sswal amezwaru, balak tadwilt-agi, sswalat-ines akk ṭṭɛen-d ar wuguren i yettezzin ɣef twacult. Sswal-agi amezwaru, weltma-tneɣ Kahina Buɣni, qqaren-as Zahiya, testeqsay ɣef tameṭṭut i yewweḍ wergaz-is ar leɛfu Rebbi, i lɛidda-nni. Teswiɛt-nni n lɛidda, hal iǧuz-as i tmeṭṭut-agi ad truḥ ad tnes deg ɣir uxxam-is, meɛna ad tesɛeddi iḍ berra ar is neɣ ar lwasila-ines? Dagi sswal amezwaru. Sswal wis sin, hal tacerɛit ad s-teqbel ad truḥ ad teḥḍer i tmeɣriwin n widak i tt-id-iɛerḍen, n wid i tt-iqerben neɣ n widak i tt-ibeɛden? Hal ayagi yettwaqbel min naḥiyat tcerɛit belli ad truḥ ad tesɛeddi, ad teḥḍer tameɣra-agi, yerna lɛidda n wergaz-is mazal ur tfuk ara? بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره. إن شاء الله ad nessuter s Rebbi subḥanahu, إن شاء الله, i wakken ad d-yefk tamusni iṣeḥḥan, ad yeɛni semmed s lixlaṣ di tedwilt-agi, إن شاء الله. Aṭas, amek i qqaren agi tura, leǧwabat ɣef iseqsiyen-agi, u aṭas, yeɛni, ttcekkaren-tt-id, إن شاء الله, Rebbi ad s-idewwem tudert-is, إن شاء الله. U amek i d-nenna, azwar, i tezwara, ad d-yefk ula d nekkni lixlaṣ, إن شاء الله, u lajr-ines, إن شاء الله. بارك الله فيك الحاج, iseqsiyen ṣṣeḥ aṭas i yettilin di lweqt-agi, yeɛni, ɣef twacult, yeɛnan, yeɛni, tameṭṭut i yeḍra-yas umi qqaren, yeɛni, lmuṣiba, yemmut urgaz-is. Mbeɛd tacerɛit tehder-d ɣef annect-agi. Tameṭṭut, ma yili yemmut urgaz-is, ad tili di lɛidda. Ssaɛa umi qqaren lɛidda, lɛidda, yeɛni, d ussan ad teqqim, llan kra n lumuṛ ilaq ad texdem. Lɛidda-agi d lɛibada tamezwarut, Rebbi subḥanahu, mi d-ihder ɣef lɛidda-agi, yeqqar-d, mačči ma yella meqqret tmeṭṭut, neɣ mecṭuḥet, llan kra fehmen, ma yella mecṭuḥet di leɛmer, tesɛa lɛidda-agi. Mais ma yella meqqret, tesɛa 70 sna, 65, 80, ur tesɛa lɛidda. Ar imusnawen ala. Ilaq ad teqqim kra n wussan, tura ad t-id-nessefhem ussan-agi, amek i d-yenna Rebbi deg wawal-is di Lqur'an. Tura ad nini awal-agi n lɛidda, la wid ur yefhim acu n lɛidda. Neṣṣeḥ, lɛidda-agi, a Lḥaǧ, ass-a, matalan, yemmut urgaz-is ass-a neɣ azekka. Ad tebdu ad teḥseb kra n leḥsabat, kra n wussan, ad teqqim deg wussan-nni, ur txeddem ara kra n lumuṛ. D tagi mu lɛidda. Ad teqqim, ad teḥbes iman-is. Aṭas n lumuṛ, ur ilaq ara, seg-sen, matalan, ur tezmir ara ad tezweǧ di lweqt-nni. Matalan, ad nehder fell-asen, ncallah, wigad-agi irkelli. Ur yeǧuz ara, amek i d-tenniḍ, i d-tezwareḍ awal, ad teffeɣ bla ḍarura, neɣ ad tens deg yexxamen, mačči deg uxxam-is. Kra n lumuṛ. Tamezwarut, acḥal lɛidda-agi? Rebbi subḥanu, mi d-ihder ɣef tmeṭṭut, yenna-d: "والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا." Rebbi iprécisa-d, yeɛni yenna-d acḥal ad teqqim tmeṭṭut lɛidda-agi, acḥal? 4 yegguren akked 10 yyam. Tagi d laya, ma yella tameṭṭut-agi ur telli ara s lḥamel. Yeɛni tella mačči s lḥamel. Xaṭer ma yella tella s lḥamel, lɛidda-ines ad tbeddel. Lɛidda-ines 130 yum. Ɛla ḥsab, yeɛni, llufan. Yezmer llufan ad yili yesɛa aggur, yezmer ad yili yesɛa sin, tlata, rebɛa, ayen i d-yeqqimen ad teqqim deg uxxam. Mi d-terba lɛidda-ines. Wagi: "وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن." Meɛna wagi Sidi Rebbi yeǧɛel-it ssebba bac ad d-ibin tazdegt n tadist-is. بارك الله فيك. Wagi من الفائدة، يعني من الحكمة، aṭas n lḥikmat i yellan, nezwar-d awal d l'amr n lɛibada, tis snat i wakken ad nẓer ma yella teḥmel. Llan kra n lumuṛ nniḍen, axaṭer wagi d yiwet anda yemmut urgaz-is, mačči am tin ibran, mačči kif kif. Yella tani leḥzen, Ma yella yemmut urgaz-is, yella leḥzen i d-yeɣlin. Ilaq ad teqqim ur tezwaǧ ara di lweqt-nni, i wakken ad tili ad twanes axxam n urgaz-nni, afag ad teqqim deg uxxam-is, ma d-asen medden, ila ɣayri dalika. Afag lamer wis sin i yellan, idan tamezwarut, ilaq amer wis sin d lḥidad, justement lḥidad d leḥzen. Leḥzen. Walakin lɛulama lḥidad-agi acu-t, beyynen-t-id imusnawen, nnan-d tameṭṭut ur tettezyin ara iman-is. D wa d lḥidad. Ur tcebbiḥ ara. Ur tcebbiḥ ara, ur tettlusu ara llebsa i wakken am llebsa n tmeɣriwin, ur tettarra ara lmakyaj-agi tanukli deg wudem-is, ad tekkes lekḥul, zik lekḥul, iqqar-asen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur xeddem ara lekḥel. Seqsa-t-id, nnan-as ma tiliḍ di lweqt-agi n lɛidda, ur xeddem ara lekḥul-agi, kif kif tura, ur ilaq ara ad tezyin iman-is di lweqt-agi i d-nenna 4 igguren akked 10 yyam. I tmeṭṭut i d-nenna ur yellan ara s lḥamil. U yella yiwen lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas i yiwet tmeṭṭut, anda yezmer ad tḥezzen annect-agi, ma yella d argaz-is. Ma yella yenna-yas ala, ur yeǧuz ara 4 cchur akked 10 yyam. Yenna-yas: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج 4 أشهر و10. Yenna-yas ur ilaq ara ad teḥzen tameṭṭut ma yella yemmut gma-s neɣ baba-s neɣ yegguren ala ɣef urgaz-is. Wagi wakken ad d-ibeyyen Rebbi lɛalaqa, lɛaqd lɣaliḍ i yellan gar argaz akked tmeṭṭut. Wagi mu qqaren lɛulama lamer wis sin, lḥidad, i ilaq ad texdem i tmeṭṭut. Lamer wis tlata i d-rnun imusnawen, ad teqqim deg uxxam-is. Wagi d aseqsi n Badar winna, wala rubbama tameṭṭut ilaq ad telzem ad teqqim deg uxxam-is, ur tetteffeɣ ara ala ḍḍarura. Lɛulama qqaren, ad nehder cwiya ɣef ḍḍarura. Tamezwarut, nnan-d ɣef ayɣer ilaq ad teqqim deg uxxam-is. Atan nezwar-d awal, axaṭer yella leḥzen. Zemren ad d-asen medden ad walin, i wakken ad twansen, i wakken ad d-asen la famille, tawacult n urgaz-is, ilaq ad tt-id-afen deg uxxam n urgaz-is. Ilaq dinna tili, dinna ad tesɛeddi ussan-agi n leḥzen. Ma yella tura tella d-nenna ilaq, c'est une ḥaǧa ilaqen i wakken ad teffeɣ. Ar imusnawen, matalan, ulac win ad s-d-iqḍun. Matalan, tehlek, ilaq ad teffeɣ i wakken ad dawi. Matalan, nnan-d tella lḥaǧa i yeḍran di berra, neɣ d mmi-s kada, ilaq ad truḥ ad tt-id-tawi. Matalan, d tameṭṭut ixeddmen, xaṭer mulzama, tesɛa ilzam, ur tezmir ara ad truḥ s-n-tini nekk 4 igguren, kul ma yiwet ad tesɛu lmuṣiba, ad teqqim deg uxxam. Mačči d lmeɛqul, tesɛa lilzamat, mulzama, raɣman ɛanha, ma ur tebɣi ara. Zemren ad s-d-fken kra wussan, amek ixeddem lqanun, ttak-d kra wussan. Muddit akka 4 igguren akked 10 yyam. Wigad-agi i d-ttaken imusnawen anda tezmer ad teffeɣ. Ad naweḍ tura a lḥaǧ ar useqsi-nni ines. Am iqqar-ak lɛidda acu-tt, rnun-d imusnawen, tenna-tt-id ur tezmir ara ad tezweǧ. Da, lamer wis rebɛa, tameṭṭut di lɛidda-ines ur tettezwaǧ ara, amek i d-iqqar Rebbi di Lqur'an Lkarim: حتى يبلغ الكتاب أجله، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. Yeɛni, ur yeǧuz ara ad tezweǧ di la période-agi de 4 mois et 10 jours, arama kfan. Ma yella yiwen yebɣa ad tt-id, ilaq ad yili ṣaraḥatan. Ṣaraḥatan, meɛna-s telmiḥen kan. Telmiḥen kan. D awal, yeɛni, beɛden akkagi, rubbama reɣben kra ad tt-xeḍben, wagi maɛlic, walakin ad iṣerreḥ, ad s-d-yinin la famille-ines, atan yella win i yebɣan, wagi ur ilaq ara. Ur ilaq ad yili ttesriḥ, ur ilaq ara ad tettwaxḍeb, ur ilaq ad tezweǧ di lmudda-agi 4 igguren akked 10 yyam. Ccix Ɛebdelḥam, ad k-id-fkeɣ, ad k-id-qerrbeɣ lmital f sswal-agi. Ad tili yiwet tezdeɣ yiwet tmurt ibeɛden. Anɛam. Meɛna teḍra lmuṣiba, neɣ teḍra ay ḥaǧa deg uxxam-nsen, matalan yemmut baba-s, yemmut yemma-s, neɣ gma-s, ad truḥ ad teḥḍer i lǧanaza. Baraka. Walakin ma truḥ ad teḥḍer, ur tezmir ara i nefs lyum ad tuɣal. Ad tuɣal. Ilaq ad tens. Nens a lḥaǧ, zik-agi yella yiwen lḥadit. Nnan yiwen ubrid, nnan-as: "Ya Rasul Allah, mara, mara, imukan anda akkagi izdeɣ yiwet, yesɛa lmuṣiba akkagi, yessewḥac." Acu s-yenna? Yenna-yas: "Tezmer ad tili ugar kan ṣṣaḥabiyat, mi ma yella tezmer, anda tezmer ad d-tuɣal ar uxxam, akka ad tens. Ma mukan kra n sswayeɛ, ad d-tuɣal." Axaṭer dinna iqerreb-d, yenna-yas: "Ay axir." Ur s-yenna ara ur ttruḥ ara akk. Yenna-yas: "Ala, maɛlic ad truḥ, ad twanes tiyaḍ nniḍen." Xaṭer amkan-nni yella deg-s lxuf. Yenna-yas: "Walakin ma yella tezmer akkagi ad d-nsel iman-is, ad truḥ ad tens dinna, i wazekka n ṣṣbeḥ ad tuɣal ar dinna, maɛlic," i s-yenna. Ɣef wannect-agi imusnawen nnan-d yella anda a lḥaǧ yeǧuz tameṭṭut, yeɛni wakken ad teǧǧ ula d axxam-nni ma tella ḍarura. Tamezwarut ulac deg-s justement l'amn. L'amn deg umkan-nni, weḥd-s i d-tufa iman-is ur tt-izmir ara. Lxuf ṣṣbeḥ tameggit, llan imukaran, llan ugad, yeɛni nnan-d amkan-nni ur yeṣliḥ ara. Yezmer ad yili d yiwet lḥala ulac win ay ixedmen fell-as, ulac ḥetta yiwen. Donc, ma yella tdiplasa ar yiwet i s-ittilin, maɛlis, lɛulama ḍḍarura. Llan yezmer ad asen-ssufɣen axxam-nni mačči ines, neɣ ila lḥalat akkagi d lekra, tezmer donc ad d-taf iman-is deg uxxam, mačči deg uxxam n urgaz-is. Iḍerrun di lweqt-agi. Ayen ur temlik ara nettat. Ayen ur temlik ara. F annect-agi imusnawen qqaren-d belli ma yella llant kra n lḥalat listitnaiya, amek i qqaren ḍarura, i yerran tameṭṭut i wakken ad teffeɣ ad tens, yeɛni lɛidda-agi ad texdem anda nniḍen i iqerben ar uxxam-nni, maɛlic i d-qqaren imusnawen. Sinon, laṣel ad teqqim deg uxxam-nni, ma yella d tameɣra, tameɣra, tameɣra. Lɛulama ilaq ad tcebbeḥ, akka. Afagi imusnawen qqaren-d ad tefreḥ, ad tcebbeḥ. Lɛulama qqaren-d attan di leḥzen, ur tezmir ara ad texdem lumuṛ ay ixalfen leḥzen. Mais ma yella truḥ tuɣal-d, ulac fell-as wagi. Ḥetta ma tɣab ur ttḥasaben ara. Hada ur ttḥasaben ara, ur ttḥasaben ara, u tagi tella di tcerɛit, di tneṣlit, ẓran belli attan di leḥzen. Yeɛni, ad tcebbeḥ neɣ ad d-tawi tawacult-is, ad ten-tcarek di wagi, yeɛni, ur yekcim ara, yeɛni, di lmeɛqul. Xaṭer tacerɛit teddu daymen uged la logique, uged lmeɛqul. Walakin ma yella truḥ tuɣal-d kan akka, ulac walu fell-as wannect-agi, bla ma tcebbeḥ, bla. Tewwi-d akaddu-nni kan tessers-it tuɣal. Akka. Akka. Sswal wis sin, Ccix Ɛebderreḥman, weltma-tneɣ Dda Bgayet. Wakken tamsalt-agi d tamsalt tnulfa taggara-yagi-ni, aytmaten-nneɣ ticki ruḥen ɣer lɣerba, ttafen ugur ameqqran bac ad xedmen lekwaɣeḍ. Yerna dinna, ayen i asen-yessishlen ad d-ssersen lekwaɣeḍ iman-nsen d zzwaǧ. Zzwaǧ tḥeṭṭ Ṛumyin. Tura, aytmaten-nneɣ-agi atni snulfan-d yiwet n lḥila tamayḍiḍt, amek ay yexdem, ilaq ad d-yawi la preuve belli ur yezwiǧ ara, ur yezwiǧ ara. Ad iruḥ ar dagi, ad yemsefham d tmeṭṭut-is taḥlalit-ines, tin i yesseḥel iman-is s tewwurt n tcerɛit, ad iruḥ, ad s-yini, am bruɣ kan akka s tuffra, s lekwaɣeḍ, walakin iṣeḥḥi ur briɣ ara. Ad uɣaleɣ ɣer dihinna, ad ruḥeɣ ad zewǧeɣ s trumit, ad xedmeɣ lekwaɣeḍ, nutni akkagi qqaren-as mariage blanc. Mariage blanc i s-qqaren. Ad truḥ, ad tt-ixelleṣ, ad ixelleṣ tarumit-nni, ad s-texdem lekwaɣeḍ. Une fois yexdem lekwaɣeḍ, ini-as, i d-teqqar weltma-tneɣ deg sswal, ini-ak ad d-yuɣal ar dagini, ay d-yuɣal, am yezwaǧ ad tt-yawi ar dihin ar Fransa, neɣ ad tebra aqerru-s. Ma tagi ugur-agi ameqqran, lwasail-agi yettwasteɛmlen i wayagi, nak, ma d abina, aɣ-d-inin tafat n tcerɛit deg wayagini, bac ur newqeɛ ara deg wayen i iḥerrem Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Barak. Wagi d ugur n ṣṣeḥ a lḥaǧ, wala rubbama tagi testeqsa-d fell-as, walakin nekni nwala, yeɛni, kra n les cas ṭuqten, bdan ṭuqten, ad d-tban temsalt-agi, ugur-agi, ay iḍerrun ar kra, xaṣatan les jeunes-agi ay izewǧen, bad ad uɣalen ad kecmen di lḥila-agi, akkagi i d-teḥkiḍ akkagi, i temsalt-agi. I tazwara, a lḥaǧ, ma yella ɣer surat Nnisa, anda Ṛebbi subḥanu ihḍer-d ɣef zzwaǧ. Ma yezweǧ yiwen, amek i s-isemma? Isemma-yas lmitaq lɣaliḍ. Isemma-yas i zzwaǧ lmitaq lɣaliḍ. Lmitaq, yeɛni d lɛahd. Lɛahd iǧehden, a lɛulama. Lmitaq lɣaliḍ. Lɛahd iǧehden, lmeɛna-ines ur tteɣrasen ara. Armi d-qqaren imusnawen lɣaliḍ, yeɛni imufassirin d-ifessren laya-agi, d-yenna Ṛebbi: "وأخذنا منكم ميثاقا غليظا". وأخذنا anwa? D tilawin-nwen. وأخذنا, ihedder Ṛebbi subḥanu ɣef tlawin. Ad d-iqqar asmi txedmem lɛeqd, asmi tessefram akked tmeṭṭut-nni, tameṭṭut-agi tewwi fell-awen lɛahd. Lɛahd-agi, lɛahd iǧehden mliḥ mliḥ. Umusma lɛulama, amek i d-nenna, lḥaǧa ur tteɣrusen ara. Ḥaǧa yeɛni iǧehd mliḥ. Ibn Kathir u Ṭabari, aṭas n lɛulama i d-iqqaren lmitaq lɣaliḍ-agi acu-t? Iqqar-d: هو الأخذ والإمساك بالمعروف والتسريح بالإحسان. Iqqar-d, yeɛni, ad tili tudert gar argaz akked tmeṭṭut, amek, yeɛni, amek iwata, yeɛni, s التي هي أحسن. Asma iɛic yid-s, u asma s-ibru ilaq ad yili بالإحسان. Tiyita mačči. Wagi d lmitaq lɣaliḍ, wagi d lɛahd i yexdem lɛebd ma iruḥ ad yezweǧ. U Limam Ṭabari yeqqar-d ɣef lmitaq lɣaliḍ, acu d-yeqqar? Yeqqar-d هو, acu-t lmitaq-agi? Bac ad d-nessefhem uqbel ad naweḍ ar lhezl-agi u listihza s lɛeqd-agi. Axaṭer ad d-yas argaz ibru akkagi, uqbel ad naweḍ win, ilaq ad nissin azal i s-ifka Ṛebbi subḥanu i lɛeqd-agi. Nekni lfatiḥa, lɛahd-agi i ixeddem argaz akked tmeṭṭut. Iqqar-d Limam Ṭabari di tefsir-ines, iqqar-d: الميثاق الغليظ هو ما أخذ للمرأة، ما أخذ للمرأة على زوجها عند عقدة النكاح من عهد على إمساكها أو تسريحها بإحسان فأقر به الرجل. Yenna-k ayen i yewwi argaz ɣef unyir-is, asmi iqbel tameṭṭut-nni. Yeɛni iqbel tameṭṭut-nni, iqbel i wakken ad tt-ixaleḍ amek i ilaq, ad s-yefk nnafaqa-ines, ad s-yefk kullec, wakken ad ikemmel yid-s. D lɛahd. Tzemreḍ ad tuɣaleḍ, bac ad d-naweḍ belli ur yezmir ad yetmesxer yiwen s lɛahd-agi. Xaṭer wagi lɛahd n Ṛebbi sebḥanu. Deg wayen i d-yedda deg umeslay ucbiḥ, ar din i d-tessasa. المسلمون عند شروطهم. بارك الله فيك. Ar ccuruṭ. Ar ccuruṭ, arnu kter n wannect-a, asmi sen-yenna di ḥaǧat lwadaɛ, yenna-yasen: اتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Yenna-yasen: walim, ugadet Ṛebbi sebḥanu, ur ttelɛabem ara s lɛahd-agi, axaṭer tameṭṭut-agi ur tt-tesriḍ ara d leḥlal arami s الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. tettaliḍ ara d leḥlal, arami s wawal n Ṛebbi sebḥanu, kalimat Allah. Yenna-yasen tagi d lamana, tewwim-tt s lkalima n Ṛebbi sebḥanu, s ccuruṭ, s lɛahd, s lmitaq lɣaliḍ. Wagi irkelli, c'est une introduction, i wakken ad nefhem belli lɛahd-agi, lɛeqd-agi, mačči d iẓẓay, iẓẓay, yeqwa mliḥ, ulac talaɛub. Ɣef wannect-agi yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, a lḥaǧ, yenna-k yeqqim akkagi d tama n wexxam, mbeɛd usan-d kra, yesla yiwen, yebra-yas i tmeṭṭut-is tlata iberdan. Yenna-yas kemmini briɣ-am, briɣ-am, briɣ-am. Yeffeɣ-d yefqeɛ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yezɛef mliḥ. Acu s-yenna? Yenna-yas: أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟ Yenna-yas, ad testehzayem, ad tmesxirem gar-awen, mazal ur mmuteɣ ara, tebdam ad tlaɛbem s wawal n Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad sen-d-ibeyyen belli lɛeqd-agi d awal n Ṛebbi sebḥanu. Ulac talaɛub deg-s. Ini-as nekk aql-i gar-awen u kenwi tebdam ad tleɛbem, ad testehzayem s wawal-agi n ṭṭalaq, n uberru. Ini-as, yebɣa ad sen-yini, deg yiwen n lḥadit nniḍen i d-wwin ahl ssunan, ini-asen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ثلاث أمور, tlata lumuṛ, جدهن جد وهزلهن جد. Ini-as tlata lumuṛ, ma thedreḍ fell-asen, xlaṣ, ttwaketben ɣer Ṛebbi. Wasmi ad d-tiniḍ ad tqeṣṣreḍ, ulac aqeṣṣer. Ulac aqeṣṣer di temsalin-agi. من بينهم الطلاق, aberru. من بينه الأمر nniḍen, الأمر-nni i yellan di lḥadit, النكاح, الزواج الحكمي. As-tiniḍ yiwet zewǧeɣ-kem qbel irkelli. النكاح, الزواج, والرجعة. الرجعة ma yella terriḍ tameṭṭut. Tenniḍ-as uɣaleɣ-d ar ɣur-m, mbeɛd as-tiniḍ la ttmesxireɣ. Ur ttmesxireḍ ara. Tuɣal-d, tuɣal-d. Walakin ayen i ɣ-yeɛnan dagi nekkni di lḥadit-agi, الطلاق. Aberru ulac deg-s listihza. Atan ila ḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak tlata lumuṛ, جد جد وهزلهن جد. Ila yiwen lḥadit anda yernu-d kadalika yiwen ma yella yesɛa akli, as-yefk la liberté-ines, mbeɛd ad yuɣal deg ubrid, as-yini ala, as-yini yeɛni uɣaleɣ. Wagi, tagi d lmuqeddima a lḥaǧ ar ugur-agi. Ar ugur-agi i yellan tura. I d-innulfan. Amek xeddmen tura widak-agi a lḥaǧ? Donc tura ad yili yesɛa yiwen yezweǧ, ad d-uɣaleɣ armi d ɣur-k yeɛni. Balak s dderya. Nekkini ssneɣ akka a lḥaǧ, yesɛa ṣṣeḥḥa a lḥaǧ, ula llant aṭas, ad yesɛu sin tlata. Wagi nekkini yeḥka-yi-d akka yiwen nniḍen. Yenna-yak yesɛa sin tlata, asmi iruḥ ɣer Fransa, i wakken ad ixdem lekwaɣeḍ, nnan-as ilaq ad tiliḍ ur tezwiǧeḍ ara. Yusa-d ar dagi, yebra-yas akka, iruḥ ɣer l'avocat, l'avocat-agi neɣ l'avocate-agi, tenna-yas wagi cekli maɛlic, walakin lḥaǧ, nni-as maɛlic, sufella kan, texdem-as lekwaɣeḍ, yeffeɣ-d le jugement, comme quoi yebra-yas. Iruḥ ixdem lekwaɣeḍ i Fransa, akked yiwet tmeṭṭut d tarumit, ixdem-d lekwaɣeḍ, yuɣal-d, yekcem ar tmeṭṭut-is bla ma iɛawed lɛeqd. Walakin ugur amezwaru i d-yewwi. Yettu, yenwa mazal tameṭṭut, axaṭer di nniya, ḥram fi ḥram. Yenwa mazal di nniya-nni. Asmi i d-yusa, tagi d tawaɣit i txedmeḍ. Sfehmeɣ-as tamezwarut, acu i d-nenna akk tura, ur xeddmen ara akka, lḥiyal-agi. Tis snat, nniɣ-as tameṭṭut-agi mačči d tameṭṭut-ik, tebriḍ-as. Nniɣ-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d ulac talaɛub deg wannect-agi. Tagi tis snat. Donc, nutni, i wakken ayen ad yuɣal s lekwaɣeḍ, ad yuɣal mbeɛd ar ɣur-s, ad ixdem lɛeqd-agi. Ad ɛeqd dar la mairie, ad d-iɛawed irkelli, i wakken ad ruḥen ɣef lumuṛ n ddunit. Wali kan a lḥaǧ, i wakken ad iruḥ ad tt-yawi azekka. Wali mliḥ amek ad znuzun, yeɛni amek i qqaren kagi tura. Tacerɛit, yeɛni كلام الله يلعب به في الحقيقة. Am lḥadit-agi n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. يتلاعبون بكلمة الله عز وجل. Nekkni ilaq ad nenṣeḥ tamezwarut, wigi yettruḥun a lḥaǧ ar tagi, yeɣra lqanun. Ad sen-yini wagi ulac ccekli dinna. Amek iga ccekli-agi? Ṭṭalaq ccekli. Ṭṭalaq fiɛli, ulac lhezl deg-s, ulac listihza. Wagi nnaṣiḥa tamezwarut, i wakken ur ttilin ara, ttɛawanen ara ɣef lithm, ɣef ddnub. Lamer wis sin a lḥaǧ. Ad nimajini. I ma yella, matalan, yemmut urgaz-agi, yemmut ur d-yuɣal ara. I tameṭṭut-agi anda llan izerfan-ines? Xaṭer tettwabra. Izmer ad tt-inker s uzekka, ad s-yini briɣ-am d ṣṣeḥ. Izmer ad tt-inker. Ad s-yini briɣ-am d ṣṣeḥ, mačči d Sinna yiwet, uguren ɣef tmeṭṭut. S lxuṣuṣ ɣef tmeṭṭut. Amek ad teqbel tameṭṭut ukan ad ḍrun deux cas, amek i d-tenniḍ. Le premier cas-agi, lmital-agi d-tenniḍ, ata yezmer ad tt-inker. Tis snat, yezmer ur d-ittuɣal ara, yeḍra-as lḥaǧa, yemmut, tameṭṭut tebra. Teffeɣ, ulac lmirat, ulac rien du tout. Ɣef annect-agi, lḥaǧ tagi ad tt-id-nini, tebda ad d-tesnulfu, win i yebɣan ad ixdem lekwaɣeḍ, ur ixeddem ara ɛla ḥisab ccariɛa, neɣ ɛla ḥisab tacerɛit, i wakken ad yessexdem lḥila, ad iruḥ ad ixdem lekwaɣeḍ amek xeddmen irkelli, ad iwali i timsal nniḍen, tameṭṭut n leḥlal, asmi ad d-yuɣal ad tt-yaɣ s lɛeqd yiwen ubrid, ad tt-yawi, ad iɛic. Akkagi, yeɛni, i d lḥel i lmuckila-agi. Tacerɛit akkagi i tettwali, lislam akka i yettwali, Ulac gis lexlaḍ gar listihza u lǧidd. Ur leḥḥun ara akken. Zemreɣ ad d-nini gar snat tacciwin. Anɛam, lḥaǧ. Zzwaǧ-agi jamais ad ibarek Ṛebbi deg-s. بارك الله فيك. Wagi trumit-agi i yuɣ akka, Iṛumyen ḥan gma-tsen, truḥ ad tseṭṭeɛ iman-is ar trumit, ad yessemḥ ṛṛama-ines, ad yessemḥ i ddin-is, ad yessemḥ i trugza-ines, i tnaṣlit-is, ad tt-yerkeḍ, ad isfeḍ, ad igririz i lɣerba, yerna ur neḥsi ad yerbeḥ. 99% rrbeḥ ulac, ad d-igri, ur yerbiḥ tamurt-is, ur yerbiḥ tameṭṭut-is wala dderya-ines, yerna ḥetta aṛumi, ma ikun d aberrani, ad d-yaweḍ wass ad yuɣal ẓẓay, ilaq ad iṭṭef asebruɛ-is, ad yuɣal ar tmurt-is. Ḥetta tagi d nnaṣiḥa i waytmaten-nneɣ, xaṭer tura kan kan nruḥ ad nezweǧ dihinna, zzwaǧ-agi ad tezweǧ dihinna, awalen, uɣalen ttcerriṭen, ḥetta trumit ttcerriṭen d iṣurdiyen. Ask d iṣurdiyen. Umbeɛd, gar-ak txemmel lekwaɣeḍ dayen, trebḥeḍ. Ad d-yeɣli fell-ak lxir, ad taḍ iman-ik. Tigi d timsal, ilaq yiwen ad iḥebber mliḥ, mliḥ. Ma yufa cwiṭuḥ n ddiq dagini, xir ma iruḥ ar din, yekcem lḥebs n ddiq, mačči d ddiq-nni ciṭuḥ dagini. Wa lḥaǧ, uqbel ad nettu, ḥetta tameṭṭut-nni i aɣ-d-yenna, lɛulama ur yeǧuz ara tleɛbeḍ s-is. Ur yeǧuz ara ula zzwaǧ-nni ad txedmeḍ akken nniya-inek, mačči i d zzwaǧ. Lɛulama, yeɛni, yuḥerrim belli ilaq ad yili بنية التأبيد. Ad tɛiceḍ yis ila labad. Ad yuɣal mačči lekwaɣeḍ, mačči niyet lekwaɣeḍ, neɣ niyet, ad yuɣal d nniya nniḍen. Ad yuɣal d lmutɛa, muhim ṣṣlaḥa. Ad tuɣal, yeɛni, c'est un intérêt n ddunit. Alors que zzwaǧ ur d-yusi ara i wakken ad yexdem annect-agi, yusa-d i wakken ad yexdem tawacult, définitivement, ama ayen ay yeḍrun dinna, d timsalin yefru-t ccreɛ s Sswal wis tlata, Ccix Ɛebdelḥamid, dayma aql-aɣ mazal ɣef temsal-agi n yebran, lɛidda, ayennat. Tagi d weltma-tneɣ Lilya i Tizi Wezzu, testeqsay-d, tenna-k acu d izerfan n tmeṭṭut i yebran, meɛnaha, ɣef wergaz-is. Tameṭṭut, ma gar-ak yebra-yas wergaz-is, ncallah, s tbust tcerɛit, acu izerfan, lḥuquq i s-tefka tcerɛit ɣef wergaz-is, ilaq ad sen-id-yefk, neɣ ad sen-id-yessewjed, u nettat, acu lwaǧeb-ines, tura xaṭer weltma-tagi ur ẓriɣ ara, acu gar-ak bran, gar-ak msefraqen, ulac d acu ad ten-yesṭɛen, la lḥuquq, la lwaǧibat, yeqqim kan wergaz fell-as kan. Ilaq ad ten-id-ibeggen yiwen i tedwilt-agi. بارك الله فيك الحاج. Tura tagi temcabar tin nniḍen, walakin tura tagi twin tebra-d. Tameṭṭut yebran a lḥaǧ, aṭas, s lxuṣuṣ n ṣṣeḥ, i iwalan belli mi d-yebra kan ad d-tuɣal s axxam. Afag aseqsi-agi daymen yettuɣal-d. Ccɣel ukkel izerfan-ines ttruḥun. Afag, fi lḥaqiqa tamezwarut, aberru yesɛa sin n ṣṣnaf. Yella muqan aberru rreǧɛi, aberru, yeɛni, yeqḍɛen. Lbaynuna, lbaynuna kubra. Sin lbayn, lkubra u ṣṣuɣra. Sin i yellan. Ma yella aberru-nni amecṭuḥ, aberru-nni amecṭuḥ, ad s-yini aql-i briɣ-am. Wagi yezmer ad tt-id-yerr. Yesɛa lmudda i d-nenna. Maca am tin i iɛeddan, useqsi-nni, wagi yesɛa 3 mois environ, 3 mois, 3 قروء. Tlata-yagi. المطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. 3 قروء, environ 3 mois. Dagi ilaq ad tt-id-yerr. Donc, wagi ṭṭalaq rreǧɛi. Donc, tesɛa izerfan yakk i tesɛa. S leɛqed ajdid, wagi ala, wagi. Ma yella yiwen ubrid kan i s-yebra a lḥaǧ. Gar-ak tɛedda lɛidda. Aha, nekkni nhedder ma yella mazal-itt di lɛidda. Rreǧɛi, mazal-itt di tlata yegguren-agi, yebra-yas yiwen ubrid neɣ sin, yebɣa ad tt-id-yerr. Acu izerfan i tesɛa? D tameṭṭut n ṣṣeḥ. Maɛlic, ur nettɛeṭṭil ara. Donc, tamezwarut, ad infeq fell-as, ad iṣref fell-as, d lḥeqq-is. Tis snat, d axxam-is, ur tetteffeɣ ara, ur yezmir ad tt-isuffeɣ urgaz-is, wala alamma tfuk lɛidda, ad d-iban mbeɛd ma yerra-tt-id neɣ ur tt-id-yerra ara. Wagi sin izerfan. Tesɛa lwaǧibat-ines a lḥaǧ kadalika tameṭṭut-agi, ur tesɛi ara lḥeqq ad teffeɣ seg uxxam, ad teqqim din, amek i d-nenna, aṭas i ixeddmen akka, ur tesɛi ara lḥeqq tani. Hada huwa. Tinna min lǧahiliya. Ḥetta lxalat ur qebbelt ara. Ur qebbelt ara. Tis snat, ur yeǧuz ara yiwen ad as-tt-izweǧ a lḥaǧ. Mazal-itt d tameṭṭut-is. Yeɛni tesɛa sin lwaǧibat, tesɛa sin lḥuquq. Tesɛa axxam, ur iṣerref fell-as, d tameṭṭut. Tesɛa sin lwaǧibat, acu? Ur tetteffeɣ ara seg uxxam-is, ad teqqim din. U l'amr wis sin, ur yeǧuz ara yiwen i wakken ad d-yas ad izweǧ yid-s. Ma yella ad nkemmel akkagi kan kra tawani, ma yella d tin akken, yeɛni, yebra-yas aberru-nni ameqqraḥan, tagi ma yella s lḥamil i tella, tesɛa lderwa n nnafaqa, c'est-à-dire ad iṣerref fell-as, alamma terba-d. Ma yella d ssaken, yezmer, yeɛni, yekfa lmektub fell-as, ad iwali kul amek, yeɛni yella dagi lqanun, ma lǧazayri, ma yella yesɛa dderya, ma yella ur yesɛi ara, amek i iḥell lmuckil-agi, yeɛni i iḍerrun ma yella tameṭṭut, yeɛni yebra-yas aberru-nni ameqqran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni, bixtiṣar. Ccix Ɛebderreḥman, bixtiṣar, walaw nettwaḥeṛṣ taggara n nnuba-agi. Maɛlic. Taggara n nnuba daymen tesmekti-d l'adresse l'email tacerɛit@ntv.dz. Ad k-id-neckeṛ tikkelt nniḍen. Ad nemlil nnubat i d-itteddun. Bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.